Aguyje avei kuña ha kuimba'e ñaiméva ko tembiapohápe Parlamento Nacional-pe. Che irũnguéra, ko árape añe'ẽse peẽme Guarani ára rehegua. Ko ñande ñe'ẽ porãite og̃uahẽkuaáva ñane apytu'ũ ha ñane korasõ peve. Hetaite mba'e guarani rupive ñane retã ojehechakuaa ha heta mborayhu oñemosarambi guarani ñe'ẽme. Ajépango iporã ñane retã oguerekóva mokõi ñe'ẽ, karai ñe'ẽ castellano ojeheróva ha ñane ñe'ẽ teete guarani okara, okaragua ñe'ẽ. Che amomba'eguasu ñane ñe'ẽ guarani presidente, kuña ha kuimba'e ñañohendúva hína. Ñaguerochichĩva'erã, ñamomba'eguasuva'erã ñane ñe'ẽ porque péva he'i karai ñe'ẽme péa ñane identidad nacional. Máva piko ñande javeve oguerekóva mokõi ñe'ẽ ideprovechoiteva'ekue mokõi guerra jaguerekova'ekue ñane retãme. Paraguayo oñe'ẽ guaraníme guerra tuicha jarekova'ekue ha upéicha avei Guerra del Chaco-pe. Ha heta mba'e ikatu upéva rupive kuri ñamog̃uahẽ hu'ãme. Ha ko'ág̃a ou che akãme peteĩ ñe'ẽ poravopyre, ñe'ẽ yvoty ojapova'ekue mbo'ehára David Galeano. Ko'ág̃a ha'e omyakã Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ha omoñe'ẽ ñane ñe'ẽ. Ha he'i más o menos péicha, Guarani, lengua maravillosa, valiente y viva, idioma milenario, sabio e inmortal. El guaraní es nuestra raíz, nuestra identidad. Es imposible entender al paraguayo sin el guaraní y al guaraní sin el paraguayo. El guaraní está en el nombre de nuestro heroico país. Paraguay es tierra guaraní. Está en el infaltable Ka'avy, Ka'ay mañanero y en el refrescante tereré de cada día. El guaraní está en el chipá, el chipá guazú, el mbejú, en nuestro mandi'o, está en el so'oapu'a, en el borí y el jopara. El guaraní está en el ñanduti, el aopo'i y el poivi, poivy. Está en el portentoso tajy y en la hermosura del mburukuja. Está en el jaguarete o el maravilloso panambi. El guaraní está en la Navidad con olor a mbokaja, en el purahéi asy de los estacioneros de Semana Santa y en el tata ári jehasa de San Juan. Está en la polca, en la guarania, en nuestro ñe'ẽpoty, en nuestra danza, en los ñe'ẽnga y los maravichu. El guaraní está en el 13 Tuyutí de Emiliano R. Fernández, en el Panambí Verá de Manuel Ortiz Guerrero, en el Okaraguamí Akãsa'yju de Carlos Miguel Jiménez, en el Ñemitỹ de Carlos Federico Abente, en el canto del inmortal Luis Alberto del Paraná y en el Nderatypykua de Agustín Barbosa o en el Maraka'i de Kamba'i Echeverría. El guaraní está en nuestro saludo, que suena mejor al decir mba'éichapa, mba'eteko o simplemente maitei. El guaraní es nuestra esencia vital, es parte de nuestro ser, es nuestro karaku. El guaraní es sentimiento y pasión. Guarani niko ñane ñe'ẽ, ñande rapo, ñande rekovesã. Oĩ ñane korasõ, ñane apytu'ũ ha ñane ángape. Guarani osyry ñande ruguýre, oĩ ñande ke ha ñande páype. Guarani niko oĩ ñande ñembyasy ha ñande pukavýpe. Ha'e ningo ñande angirũ, ñande pehẽngue. Ñande, ñandéngo ndaikatúi jaiko guarani'ỹre. Guarani ningo ñande, guarani ningo Paraguái. Vy'apave guarani ñe'ẽ árape. Feliz Día del Idioma Guaraní. Muchas gracias, señor presidente.